लोनना खुरुमजरी ngasi inga gi mari ni pan ba tang tara ni pan tha taru lising ani kun ga taru ing sagol sen mit asigo rasi fal miam da paudam jari aha malu khutsa ba mes rasi fal khoirang khusau ba phatar ba di hakchang nungai gani khanthar ga di mayeng taroi arang arak loksin ba ya gani ikai khumna bi gani lecha pa hangyo na ngang sak pa pakcha gani thoni polam lei chini angang ba bris rasi gi fal loksing phudok pa khar war ba su ning ba di thungani angam bana chan bi gani isu ta na thau pang ba ngam jagani yena ba mai thi ba leiro lecha pa hangyo na mai pak chagani thoni polam lei na pu kismis mithuna sigfal loksing chaw gani apa ba thabak pang ba da chum bana mangoi no mai thi ba leiro miyam na su tingbang ding gani huran bana di tathi lecha pa hangyo na mai pak kani thoni polam lei higo karkara sigfal harau ba hakchang su nungai jaba miyam na pam na ba amadi nungsi ba maru phangjaba numini nolupa hitrabadi sading hen badi soidi lecha pakhing yona laibak phagani thoni polam lei chini angang ba mathang ne lokot chaba singhara sigi phal thona phudona thau pang bana na thak thong bana chan bi gani poram sindok pa ngang sak pa he gani yena ba yabadadi yauru lecha pakhing yoni kai khumna bi gani thoni polam lei higo kanyara sigi phal laibak phabada na tana sel thungi thabak ta kana jabanu mini thajadana ojabasu pangjagani loksing jawgani apha apun badi lei lecha phang yona ning jaba thungani thoni polam lei higo tulara sigful asa chawbane hena kanagani miyangi mateng na nungai jaw haibasu lei hakchang su khingani adubu nasa na nai da huran banadi tathibi lecha phang yona laibak phagani thoni polam lei higo brisura sigful parke loksing sonba mikok thongba waba numini thona phudok labadi ngamina badi leiroi hakchang su nungai ba hen gani lecha pakhang yoina ningba mapa charoi thoni polam leina pu kismis dhanu rasi phal aruba thabak pai da bana phagada ba tangai phadrabadi loksing chawa mi loina ba pai mangjin su tharoi da banumini misang tangani lecha pakhang yoina na sa gi da khangan thoni polam leina pu kismis makara sigi phal ningba mapa chaba wakhal thokpa nangna bugi mateng amadi loksing chawbu numini huran banadi naral da mitaba lepte siksil lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angauba che kumbara sigifal anauba sa loina bana thoram pung phagani ningba su thungani miya mamadi na thak thongmana su thoina sale napal nadi tathi lecha pakhang yoina nungsi mari phagani thoni polam lei chini angangba aroi bane lokha chaba minara sigful asau bana tathiba hoya phabana matam mangba henba angam bana tathiba ledi imung manung ariba marup nadi tengbang bigani lecha pakhang yone kai khumna bigani thoni polam lei chini angangba thoni polam senga se sana ning jaba laida soidana baki katpiu mahi soidana phangjagani matang asidi lojare mayam da pijaba ngasi gi oiba rasifal khwai puno pu amuka handa losilapda rajan khumukchamna mayam bu khurum jari